Mae'n ddydd Sadwrn a mae'n ddiwrnod olaf Eisteddfod yr Urdd, Pen y Bont ar Ogwr, Taf ac Elai. Ac i ni wedi penderfynu cael sialens bach. Pwy sy'n gallu casglu'r mwyaf freebies mewn munud? Barod, Gareth? Fi'n barod. Can I take a thank you, diolch. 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 Freebies chi, freebies. Freebies. Diolch Dan. Diolch. Freebies. Freebies. Gyda chi freebies? Right, fan gesti da. Mae ges i 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 22. A siocleds, coleg Cymraeg. Ti'n mynd i cyfri pob button hefyd achos ti'n mynd edrych bod ti'n cheto yn barod, really. Right, ti'n mynd gweld fan gesi? Hwna. Right, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Ww. Ydy fi wedi cwnto hwn? 16. Da iawn ti. Fan gesti? 21. Ole yna sydd ddim cheto.